Pini Therepo niphai 14 arni BJP East Karbi Anglong saihem mate Vajpayee Bhavan along armu kachepok amei dengponsi kedamtang apor Karbi Anglong Autonomous Council akilik along Dhansiri constituency pen Indian National Congress asong pen karjapdun Niren Maibong Sapen pen bang 257 atum Congress asong pen che-osi BJP asong along kachingbedun. MP akilik nangkeleji aphrang aphrang rat chari asong atum methang asong kachepahaiji lapen jakong kachepherangji aphan pura along along amei meeting lapen armu kachepa-ok amei sitame kedengponbom ason thakthaksi BJP rat bangri asong penta non nangkeleji MP akilik along kachetoidun EM Amarsing Tisso aphan ke-ongdung avote pen kepahaiji aphan along along mei meeting lapen armu kachepa-ok amei sitame padoponbomlo. Lason thakthaksi pini Therepo niphai 14 arni lethot ta BJP East Karbi Anglong asaihem mate Vajpayee Bhavan along mass joining mate armu kachepa-ok amei dengponlo. Bangso amei along kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council akilik along Dhansiri Indian National Congress asong pen karjapdun Niren Maibongsa methang asong aphan ning kachethe kave pen che-osi BJP asong along chepa-okdunlo. La-anchot ta kali, Dhansiri constituency angkang Congress asong aphan kekroi bang 257 atum tame Congress asong pen che-osi BJP along chepa-okdun pen ho-or kipidun. আজি খালি নীৰেণ মাইবংছা তেখেতৰ নেতৃত্বত যিমানখিনি কমিটি গঠন কৰা হৈছে, প্ৰাইমেৰী কংগ্ৰেছৰ কমিটি, দায়িত্ব থকা সভাপতি, সভানেত্ৰী আৰু লগতে ছেক্ৰেটাৰী আৰু এনেকৈ অফিচ বেয়াৰাৰ আৰু কনষ্টিটুৱেঞ্চি কমিটি কংগ্ৰেছৰ, সেই মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটি বুলি আছে, এই গোটেইখিনি কমিটি লৈ ডিজলভ কৰি তেওঁ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যোগদান কৰিছে। আৰু নৰেন্দ্ৰ মোদী তৃতীয়বাৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী বনোৱাৰ স্বাৰ্থত কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে বহুতো যোগদান কৰি আহিছে আৰু আহিব, প্ৰায় আৰু 40-50 হাজাৰমান যোগদান কৰিব। পৰহিও আপোনালোকে দেখা পাব APHLC, তেওঁলোকৰ বহুত মানুহে যোগদান কৰিব। ডিফুৰে আছে? ডিফুৱে হ'ব, ডিফু লুম্বাজং কনষ্টিটুৱেঞ্চি। এনেধৰণৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং প্ৰত্যেক সমষ্টিও যোগদান কাৰ্যসূচী আছে। এটা এটা সমষ্টিত প্ৰায় 2000, 3000 যোগদান কৰা হ'ব, আপোনালোকে দেখা পাব। News report, Karbi Anglong Live.